Lagi-lagi saya menemukan kasus pneumonia dengan penyebabnya karena virus influenza. Karena bisa kita lacak ya, bisa kita PCR, kita cek, kita swab, ternyata hasilnya adalah influenza, virus influenza. Virus influenza memang sangat berbahaya, bisa menyebabkan pneumonia, bronkiolitis, sampai radang otak pun bisa. Dan dia sangat menular. Terpenting dia bisa dicegah dengan vaksin influenza. Influenza beda dengan common cold atau batuk pilek biasa. Kalau common cold atau batuk pilek biasa itu lebih ringan, ya, lebih ringan sembuh sendiri. Tapi kalau influenza itu penyebabnya adalah virus influenza. Common cold juga penyebabnya virus, tapi virus yang lain, bukan virus influenza, lebih ringan. Kalau virus influenza ini sangat-sangat menular, lebih berat. Pusingnya, sakit batuknya, tenggorokannya, demamnya lebih berat dan lebih lama. Kalau tahu pastinya harus di swab. Tapi paling enggak, kalau kita menemukan batuk yang berulang, sembuh kamu